Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar tamam Arkani báiyain ókkol? Añárattu báiyain ókkol, Bangladecór maze kessú bicí imandar manúic ókkol asé de yián de asé dehá zar. Montor hókumot hoó de híbaye añáráre zeddúr imani jozba loiyóre ekkán ham gorá foittó, héddur montor dehá no za añárattu. Ehón bortoman hókumot zibá asé, President Yunus sáb, bicí acá goijjílam ibáye kessú añárálla kessú háir óibo buli, ibár duara añára kessú hotábattára, añárár dil etminani ó de héndilla kessú hotábattára hoibó buli bicí acá goijjílam. Añára montor ódode dilla. Maincé bosón hoó de, hoó de dude dud, faniye fani, ódode dilla. Te báiyain ókkol, ekkán hotá hoó zadde bicí ocánti, tu ekkán hotá hoó zadde, duk de yián añára faite faite aziya Bormár maze hókumot zedúkkun uiththé, edúkkun bekkúne añáráre duk di di aiccé de, añára Min Aung Hlaing ezonoré duc dir, Aung San Suu Kyi, Suu Kyi re duk diya gorír. Añárar Aikkafor maze ziín cúru goijjé, zulúmot cúru goijjé de íba Than Singor ottór maze. Héndilla agor ottór maze zedúkkun añárar president ókkol bodola óiye, héñtte lóti añára uggúar átot no, zedúkkun ói ói aiccé, bekkúnottí añára e duk iín fai fai aiccé de kiyólla, hókumotor maze e zalem Mog zibá asé, añárar murubbiyana goródde manúic adde, zará arosu goródde manúic asé, añára maze maze de asé Arkan Army loiyóre añára zuha zuh ói, tarár loiyóre de asé añára afosor maze milai milai así. E cé hodúkkun hotábattára hoóra. Agor ottór maze yó hókumotor maze bec bák añárar Arkanor maze félaito de héçe bútore Borma hom accíl, Mog bicí. Za dekílam, zedúkkun añárar héçe asé, añárar Mongdur maze Sera Mongsa tará accíl, Baizo tará accíl, iín bekkún Mog ókkol, iín honó Borma no. Toi héndilla duk faite faite añára e foijjonto yó dukkór uore roi giyói. Bangladecór maze kessú sára faiyúm né buli dofa, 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 añárar hoçé só-sompotti, añárar hoçé goru sóol, hoçé bái bondú, bekkún félai háñtkal háñs goríyore Bangladecót ailé añára kessú sára faiyúm hálla, eén hoi Bangladec átai utai Bangladec dóri giyói. Eçé ailé oçé faiyé de yáttin aró bicí. Yiánti gáñth fárai Thengnafottú foijjonto uçí, yiánti bidhibir átot foillé bidhibi loi feler hári. Mogottí no, Musolmanottí. Fulice faile fulice loi fele sulai. E deñça meñça óiyore soliyore honó dhoilla héçe lathi mutki háiyore honó dhoilla zindigi guzaran gorór. Añárar cánti honó mikká nai. Eká héndilla eddúror maze aiyore añára foóñsilam bái hon hálotor maze. Kessú báiyain de buzí zindi sai, hátiyaror báçor maze hát diyé gái. Eçé aiyóre saidde zará murubbiyana gorédde ek ek zon ek ek dhoilla faáñçor maze. Toi yiánti uggúa báiye Bangladecór ibá báluikkár hoilé malla manúic, Toi uottí hotá hoódde íba, Allaye rahám gorouk, manúiccúa zedún VDP ókkol tulér, hotábattára hoódde fúnir, ibá bicí dini gairot loiyóre hotá hoódde héndilla dehá zar. Ar Sitangor uoror manúic ókkol, alem ulama ókkol ziíne hotá hoór, montor añárár wotónor moloi sábe tínaró jozba loiyóre de asé héndilla, añárár Sitangor uttoror maincé de asé héndilla hoódde dekí de dini gairot loi. Te báiyain ókkol, hotá hoóidde ehón añárár ehá rifuzi maijjé aiccé dé héçe edde manúic foran basai nofarér, haliyó 10 zon manúic dóijje, tin zon eri di félaiye buli hoór, ar háñt zon haçi félaiye buli hoór uggúa maincé. Te iín ór kiyólla, iín ór hóntarar dara, montor cúde faát bonti ónor dara, añára barbar hotá hoóide, añárattú ar oinno hotá nái iín. Eéngorí añárár murubbi ókkolóre át zur gorí, tamam Ruáingga bekkúne hoódde tuáñra uggúa de asé ek mocorar maijjé tuáñra aiyó, tuáñra ek mocorar maijjé aiyó. Allaye añáráre bekkúne héndilla elais óiyoré ek faáñçot maijjé zodi añára aái faittám buliyóre añára kéla saái faittám. Añáráttu ehón añárár forannán Allaye de asé, asé dé ottó yián Arsár jamaátor fílor maijjé de asé añára zannán zetodin así hétodin híyor maijjé kurbani goríbolla Arkánor zobinor maijjé ek mone hoódde híanolla. Montor héndilla uggúa faáñçore aijja de asé tuáñra dóngco goríbolla buli hoduggún faáñçe murubbiyana gorédde maincé cúde Arsár jamaáttua fúrai felibélla. Suhór uore dekídde zeduggún manúic añára honó héddur bekkún manúic ó noó. Eéngorí norom sorom óiyoré hoóidde zará murubbiyana gorédde manúic ókkol asó, tuáñra baár decór maijjé hoódde añára bisar sair, bisar dir, eçé duñrir, oçé duñrir, kessú ói nofaribóu. Iín bec kom noóibou. Zará bisar goríbou, zará bisar dergói, híin ódode kaferor kulor zaiyóre dergói de. E bosór no, aró 10 bosór baade Ruáingar bisar dóri unde héen hoibóu. Tuáñra kessú gorí nofaribá. 10 bosór íba farai zailé hoóde aiyédde bosór uggúa hoóde tarare ar uggúa hoóde mocora óibou. Endilla endilla maijjé zindigi fúrai dibou de kiyá. Tuñí zar fuainde hosúri gorér, ítar báfore bisar dór goi de. Eçé gorédde ódode ek dórmo, kafer dórmo, ítara zulum gorédde añáráre. Bisar dór goi háre, ítar bafore ódode kaferore dór goi de. Bisar kafere goríbou de iín. Tuáñra kessú gorí nofaribá. E bosór, o bosór, 10 bosór, 5 bosór. Thaim diyar maijjé añárár fissán houwá guzori zargói. Héndilla zat táibo de, ze añárár abadul abad. Zetodin añáráttu ek mocorar sáte báiyain ókkol, zeduggún añára thai gola didi duñródde manúic ókkol asé, Arsáre buhot uzai loi, zetodin añára decór maijjé maramari gorí noóile fúrai zai foribó, noóile bisar ówa foribó. Etodin zendilla no, etodin añárár bisar honókka de añára honómikká halkul noóibo de yían añáráttu zana asé. Montor dór diri éçe boóut zone boóut dhíla hoór iri. Óto aziya hoóidde 6 mac baade bóle abbar yían mamela tulibó de. 6 mac íba gilé goi abbar 6 bosór baade dibó. Endilla zaibo de ín bec kom noóibo. Te étolla hoóidde aziya yiánti duwá moloiye, uottú arekká kilígor maijjé hoóilam, duwá moloiye bazabazi diyé dé héçe bútore, óite fare uggúa Arosur moloi óite fare, te diníwa to Ruáingga moloi. Te moloi uggúaye hoódde, Allaré Arsáye, Allaré sárme rakí, Allar Rosulor Allar namor uore, Kuran hádisor hotár uore añára laimmi, Allaye de asé añáráre híyanor maze ziín añára saiyí híin añáráre muháiya gorí diyé. Ar uggúa mouloiye hoiló de, hoóde tuáñttí hókumotottí hátiyar asé, tottú hátiyar laibó, laçi cúça loiyóre hoóde ham noóibo, hoóde Ruáingain bekkún mari félaiye, en hoi ar uggúa mouloiye de asé, íba dolil der. Te endilla maze zaibói de re, añára zindigi endillat fúrai zaibói de, endilla, endilla aró añáráre endilla boiçók maze endilla mouloi ókkol asé de, añáráttu híin dóri hoilé híin hozzon asé eçé Saudi Arobor uore. Hoóde thuic thac goríyoré, hoóde ziín gorá foré híin, hoóde ziín gorí nofaribóu híinor maze zai hoóde dec báñgi félaiye, dec age no báñge néki añáráttu? Dec age gom accíl néki? 2012 maze, Thansingor ottór maze, añáráttu eéngorí aikká hom maze dargúar hámal defán dilo de, héñtte ARSAr honókkán nouna óilde asé né? Toi báiyain ókkol, iín hotábattára hoilé aziya kessú noóibo. Bekkúne zon zon zedúkkun añára hotábattára hoówa de fúna asé, iín bekkúne mocorar sáte bekkúne aros goró de zará añárár de asé, baár decór maze ziíne bisar tuwar, iínoré bekkúne mocora, ek mocorar maze ai, añáráttu hátiyari guruf iín loiyóre de asé LIC ore tará ham gorí fare de yían goró, ar añárár héçe aziya bisar diyóre añárár honó ham halkul noóibo. Ar ARSAr birudde goródde hodún manúic, manúic iínoré tuáñra tháar gorí soó. Jiddár maze uggúa Ayub buli hoór, ar uggúa Idiris Bodda buli hoór, Kelagas Idiris. Amerikár maze nak setta uggúa Haibullah, manúic iínor sokol iín tuáñra saiyó na. Baade de asé ar uggúa Abdur Rocid buli hoór. Baade e dóranor hodúkkun manúic asé de, manúic iínor ar uggúa manúic asé, hédinna yá siyol gola dite age diya, age ar ek kotom ek kotom Kuran Corif di buli hoiló de manúic íba ar yá. Te manúic iínor hálot iín saiyó na tuáñra. Étolla hoóidde Allaye de asé, ottóre firai de fán bekkúne dua goró báiyain. Bicí hotábattára hoóanir dó nuaiyé fán óigiyé goi. Te zará Bangladecór maincé añára Ruáingaré zulúm goré de yían buzí fariyóre tará kessú hotábattára tulédde tarálla dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.